Fiu, fiu, fiu. Fiu, fiu, fiu. TY2. O, jest i kowe. No właśnie, witam Was serdecznie. Miotacz Truskawek z tej strony. Było już wiele próśb, żebym Wam opowiedział o tym kowe co nieco. Oczywiście od strony tego użytkowania, jak to się użytkuje, bo wszelkiej maści informacje o tym motocyklu to znajdziecie 4 razy. Jest już masa filmów, treści wyprodukowanych, więc nie ma sensu. Ja mam, można byłoby zaokrąglić do 50 000 kilometrów na nim zrobione, więc pozwólcie, że korzystając z ładnej pogody opowiem Wam o nim co nieco. Raz już podchodziłem do tego filmu z eksem, ale jakby to powiedzieć, dziewczyny mnie strasznie rozpraszały, więc nie powiedziałem wtedy nic mądrego. I w 2 dni mi to załatwili. Także jeżeli chodzi o to, to naprawdę jest szybko. Ja też lubię tą kurtkę. Te konie mnie rozpraszają. Pozwólcie, że tą historię zacznę od pewnej anegdoty, od pewnej historyjki, która spotkała mnie i brata. Mianowicie postanowiliśmy wybrać się z bratem na urlop na północ, Nordkap, Lofoty, parę tam jeszcze innych miejsc. Ja jechałem Kowem, mój brat jechał Aprilią Tuaregiem i gdzieś tam już za Nordkapem spotkaliśmy 2 Polaków niedaleko Lofotów. Jeden jechał GS-em, BM-ką, drugi jechał X-erą, też BM-ką. W miarę świeże, fajne sprzęty. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy, rozjechaliśmy się. Okazało się, że X-era miała tam akurat pewną wadę. Chłopaki też chcieli jechać na Nordkap, ale nie dojechali, bo gdzieś wyskoczył check engine. Próbowali to jakoś naprawić. Byli gdzieś tam, szukali serwisów, ale im to do końca nie wyszło. Finalnie spasowali i wracali właśnie przez Lofoty. Tydzień po wyjeździe dzwoni do mnie mój brat. Mówi, że kolega powiedział mu historię, jak to 2 Polaków postanowiło pojechać na Nordkap, no ale okazało się, że nie dojechali, ponieważ motocykl jednego, uznana marka i w ogóle i w szczególe, wyskoczył mu check engine. Chłopaki próbowali coś z tym zrobić, ale im się nie udało. I w zasadzie wyjazd nawet by uznali za fajny, zaliczony, ale wkurzyło ich przede wszystkim to, że na powrocie spotkali 2 innych Polaków. Jak to określili, grupę podwyższonego ryzyka, bo jeden jechał na włoskim, a drugi jechał na chińskim. I najbardziej wkurzające było to, że oni na ten Nordkap nie dojechali, a tamci 2 nowo poznani właśnie wracali. Mój brat się tylko podrapał, mówi, chyba znam historię, ale od drugiej strony. Ale tak może z uśmiechem chciałbym rozpocząć od tego właśnie krótką opowieść o Chińczyku, o tym, jak się sprawuje. Na dzień dobry zacznijmy od serducha tego motocykla, czyli od silnika. Umówmy się szczerze, że tu jest KTM. Czuć go, że to jest KTM. Ja się śmieję, że to jest krypto KTM, bo rzeczywiście ma trochę tego KTM-owskiego narwanego charakteru. Silnik eksploatacyjnie. Oleje, filtry, to jest wszystko KTM, więc tutaj się nie ma co bawić. Zębatki, napęd, to jest KTM, więc to jest wszystko bardzo dobrze dostępne. Nie ma tutaj żadnych problemów, jeżeli chodzi o części. Natomiast jak to się spisuje po przebiegu? Po pierwsze, wałki, no bo to jest temat, który bardzo mocno grzeje w przypadku tego silnika i w przypadku tego motocykla. Gdy przy 20 000 otwierałem czapkę, robiłem zawory, co 20 000 reguluje się tutaj zawory dosyć często, no to gdy otworzyłem czapkę, gdy zobaczyłem te wałki, gdzieś tam mogliście znaleźć film w internecie, że było trochę strachu, bo nie wyglądało to dobrze. Wiele osób mi wieściło, że już wierzchnia warstwa jest zużyta, a to będzie tylko przyspieszało dalszą degradację. No i człowiek rzeczywiście trochę przestraszony przy tym wszystkim chodził. Natomiast tuż przed urlopem przy przebiegu 27 000 km otworzyłem czapkę jeszcze raz i w zasadzie okazało się, że zobaczyłem wałki w idealnie takim samym stanie jak przy 20 000. Po powrocie z urlopów i tak dalej, przy przebiegu 44 000 znowu zrobiłem regulację zaworów. No i co jest zabawne, wałki cały czas wyglądają tak samo. Nie ma żadnej nowej degradacji pomiędzy 20, 27, 44 000 przebiegu. Czyli można chyba powiedzieć, że nie jest źle, że te wałki nie wyglądają dobrze, no ale nie chcą się zrobić, żeby było źle.
więc no właśnie, jeździć, obserwować. Żeby było zabawniej, no to oglądałem ostatnio kilka filmów z BM-ką 1200, 1250, nie pamiętam dokładnie, gdzie się okazało, że te wałki były w stanie dużo gorszym niż w KTM-ach, niż w tym moim Kowe. Także to wszystko tak dziwnie, śmiesznie wygląda. Cóż powiedzieć. Dalej, cóż mi się z tym silnikiem jeszcze działo? Na pewno jedną z rzeczy, którą polecałbym wymienić każdemu użytkownikowi, to jednak jest napinacz rozrządu. Kowe z jakichś względów obniżyło ciśnienie oleju w szynie tego motocykla. Jest niższe niż w KTM-ach, jest niższe niż w konkurencyjnym CF Moto 800. Nie wiem, czemu tak zrobiło, natomiast niskie ciśnienie oznacza, że napinacz ma trudniejszą robotę, bo musi to napiąć, generując mniejszą siłę. Więc jest z tym problem. Tak? Ja zauważyłem w pewnym momencie, że napinacz mi napina rozrząd dopiero w momencie, gdy się nagrzeje, czyli przez kilka ładnych minut jeżdżę na totalnym grzechotniku, bo tam wszystko wali. Słyszałem nawet historię chłopaka, który wziął testówkę i też mu strasznie grzechotało, aż przy którymś odpaleniu coś się cyknęło, walnęło, stuknęło i już nie odpaliło. No i jedno z podejrzeń tego wszystkiego z opisu to jest właśnie napinacz rozrządu, więc dlatego mam zamontowany mechaniczny, bo wiem, że tu się nic nie stanie. Oczywiście trzeba napinać, oczywiście trzeba przy tym chodzić, dbać, ale wydaje mi się w zaistniałej sytuacji to lepszym rozwiązaniem niż miałbym jeździć na fabrycznym. Z awarii? Tak, awaria była, powiedzmy, że około silnika, a mianowicie urwałem swego czasu linkę gazu, mniej więcej tutaj. Jak to mawiają starzy mechanicy, za mało mocy, za mocno ciągnąłem. Linka wymieniona, nie jest to jakiś wielki problem, wymienić trochę podstawowych kluczy, trochę rozbierania i linka wymieniona. Mówiąc jeszcze o tym silniku, to cóż trzeba byłoby powiedzieć? Na pewno trzeba byłoby powiedzieć, że Euro 5, Euro 5+. To są rzeczy, które mu nie sprzyjają. Przy niskich obrotach ten silnik bardzo słabo robi, jest bardzo nieprzyjemny. Dlatego też wiele osób od razu rozprawia się tutaj z ekologią. Mniejszy może trochę problem jest w przypadku wersji Rally, bo tam jest inne przełożenie tego motocykla, więc jest to też zarazem mniejszy problem. Natomiast w wersji Pro, jeżeli ktoś zwłaszcza będzie jeszcze chciał do tego jeździć jakkolwiek terenowo, wydaje mi się, że będzie tutaj przekleństwo, będzie problem i z tym Euro 5 trzeba byłoby się rozprawić. Zawieszenie w tym motocyklu. Zawieszenie jest ok. Z rzeczy fajnych jest to, że do wersji Pro bez żadnych przeróbek pasuje amortyzator z wersji Rally, który jest o 4 cm wyższy i o wiele lepiej pracuje. Jest zrobiony na grubym tłoku, grubej sztycy, więc to zupełnie inaczej pracuje. Dodatkowo cena takiego amortyzatora jest mega konkurencyjna, bo to jest naprawdę śmieszny pieniądz. Za około tam 2300 zł można kupić nowy, nieśmigany amortyzator, który plug and play pasuje bez żadnych przeróbek, bez niczego. Jeżeli chodzi o przednie zawieszenie, no to ja mam przerobione. Natomiast serwisowo jest to zawieszenie Kajaby, czyli uszczelniacze, panewki, rury można w miarę swobodnie dobierać z Kajaby. Z rurami może jest trochę problem, bo to są bardzo krótkie te rury, ale próbowałem, przekręcałem, da się przekręcić rurę na przykład od Kajaby 48 mm i ta rura tu będzie pasowała, więc gdyby ktoś miał problemy serwisowe z rurami, to w zasadzie jest to w naszych polskich realiach średni problem. Koła. Jeżeli chodzi o koła, koła są generalnie fajne. Słyszałem o koledze, który miał lekko luźne szprychy, ale raczej bym powiedział, że jest to przypadek jednostkowy. Same koła się trzymały, musiał lekko podociągać szprychy. Pewnym mankamentem, o którym ja bym powiedział, to na pewno będą tulejki w kołach, czyli tutaj o ten element, z drugiej strony tak samo w tylnym kole podobnie. Są to tulejki zrobione z aluminium, anodowanego, żeby je utwardzić powierzchniowo, ale mimo wszystko w kontakcie z piachem, błotem te tulejki się dosyć szybko zużywają i puszczają wodę.
tak puszczają cały syf na łożyska i niestety ja w tej chwili, gdybym chciał wjechać tym motocyklem po ośki do wody, no to wiem, że łożyska na następny dzień będę miał do wymiany, bo cały syf tam pójdzie, woda wypłynie. Niestety, jestem w trakcie dorabiania tulejek, będą ze stali nierdzewnej, hartowane, 55 HRC mniej więcej celuję i to będzie temat, który testowałem już na T7, w zasadzie niezniszczalne tulejki. Będą może trochę cięższe, ale te elementy nie są duże, także tam specjalnie masy motocykla nie podniosą. Natomiast no, nie wydaje mi się, żeby inaczej dało się z tym żyć. Co do kół jeszcze, to trzeba na pewno wspomnieć o gumach Zabieraka, które fabrycznie są po prostu słabe. I w zasadzie kupując ten motocykl można się nastawiać na to, że trzeba będzie je wcześniej czy później wymienić. U Chińczyka koszt takich gum na Zabieraku to jest około 100 zł i no nie ma się co bawić, trzeba po prostu sobie to doliczyć do ewentualnego zakupu całego motocykla. Hamulce. Hamulce są Taisko. Tak przynajmniej brzmi dumna nazwa na tychże hamulcach. O, proszę bardzo. Tutaj widać, spod błota wystaje nasze Taisko. Jest to w zasadzie podobnież kopia jakichś Brembo. Widziałem gdzieś kiedyś zdjęcia, gdzie ktoś miał i Brembo, i to Taisko na stole, rozbierał niby 1 do 1. Hamulce są o tyle przedziwne, że do tej pory jeszcze nie wymieniłem klocków ani z przodu, ani z tyłu, mimo że błota nie unikam, więc raczej powinny szybko paść, a jednak nie padają. Te klocki hamulcowe, tarcze tak samo sobie spokojnie żyją. Hamulce są, klocki nie ma problemów, żeby dobrać. Nie pamiętam dokładnych modeli, ale da się znaleźć bez problemów namiary na numery i klocki sobie spokojnie można kupować, kto jakie będzie chciał. Rzecz jest jak najbardziej dostępna. Elektryka jest ok. Z elektryką miałem pewną awarię, to znaczy jedna z lamp zaczęła mi na światłach mijaniach trochę słabo świecić. Są teraz wyłączone akurat obie. Jedna po prostu była słabo świeciła. Mijania było słabe, przy czym długie i postojowe działały normalnie. Czekałem chyba 4 miesiące na w ramach gwarancji na odpowiedź, czy zostanie to zrobione w ramach gwarancji. Odpowiedź zapadła pozytywna i gdy tylko zapadła odpowiedź, to w przeciągu 2-3 dni w zasadzie miałem możliwość zrobienia tego, ponieważ części tu były dostępne, serwis nie miał problemów z tym, żeby mi to naprawić. Elektronika. Zacznę od mankamentów. Kontrola trakcji. Kontrola trakcji to działa chyba trochę tak, jakby ktoś fajki ściągnął ze świeczek, żeby obniżyć moc tego silnika. Trochę tak działa to bardzo kwadratowo. W zasadzie bardziej jeżdżę bez kontroli trakcji niż z nią. Natomiast kontrola trakcji jako tako jest. Co jeszcze o elektronice? Wyświetlacz, który według mnie jest genialny, który daje dużo fajnych bajerów, który przede wszystkim daje możliwość wyświetlania mapy na ekranie monitora, dzięki czemu gdy jedziemy możemy w zasadzie nawigować. Nie korzystam może z tego, natomiast jestem pod mega wrażeniem, że w ogóle coś takiego jest tutaj zrobione. Gdyby ktoś się pytał, ile mamy przebiegu, to prawie 50. Jeżeli miałbym powiedzieć o ramie tego motocykla, to powiedziałbym tak, że jest ok. Trzyma się wszystko ładnie kupy. Gmoli nie wymieniałem. Płytę pod silnikiem trzeba było wymienić, bo tam ta mała przypomina troszeczkę blaszkę do pieczenia ciasta. Natomiast to, co mnie bardzo mocno zaskakiwało, to to, że rama jest mocna, ma bardzo gruby lakier i ten lakier jest naprawdę mocny. W zasadzie jedyne przetarcia, które mam, to są gdzieś tutaj, przy kolanach, przy udach. Przez długi czas w ogóle jeździłem bez tych nakładek gumowych tutaj i nie byłem w stanie przetrzeć tego lakieru, bo lakier jest naprawdę mocny, gruby. Bardzo mnie mocno pozytywnie zaskoczyły tutaj cała ta ochrona. Plastiki według mnie też są genialne. Może niektórzy będą się czepiali, że powinny być bardziej równo zrobione odstępy, ale tak, przede wszystkim dostajemy śrubki, które są z nierdzewki. Kurczę, po Yamaszce to jest naprawdę coś miłego, bo tam ruda tańczyła jak szalona.
Tutaj mamy wszystko pięknie, ładnie zrobione. Mało tego, te plastiki są bardzo mocne. Ja nigdzie nic nie ułamałem. Jedyne co mam porobione, to to, że mam w niektórych miejscach powycierany lakier. To jest na przykład od Rogala wytarte. Tu gdzieś mam jakieś inne takie brzydkie obtarcia. Natomiast pomijając tego typu tematy, to tutaj się naprawdę nic nie dzieje. Te plastiki się trzymają, tak? Przypomina mi się stary, dobry KTM, moja stara, dobra 800, gdzie plastiki nie wyglądały super świetnie, ale te plastiki się trzymały i to jest naprawdę coś bardzo miłego, bym powiedział. Serwis tego motocykla. Nie wiem za bardzo, bo z serwisów zbyt wiele nie korzystałem poza tą lampą, gdzie dosyć szybko dostałem możliwość zrobienia tego. Serwis niestety zamówił złą lampę, więc nie zdołali mi dokończyć całej tej usługi do końca. Skończyło się to w ten sposób, że tam inaczej żeśmy sobie trochę to z tym radzili. Przysłano mi tą lampę do domu, ja sobie sam ją wymieniłem i później odesłałem. Natomiast serwis, w którym byłem, bardzo szybko, bardzo fajnie, profesjonalnie, zdawało się, podszedł do tematu. Dosyć szybko rozebrali ten motocykl i byli przy tej lampie, żeby stwierdzić, że nie tą zamówili, ale naprawdę się nie mogłem do niczego przyczepić jako tako, tak? Wiele więcej z tymi serwisami niestety nie miałem do czynienia. Jeżeli chodzi o dostęp do części, bo z tym chyba mogę więcej powiedzieć, to też nie ma problemu, tak? Gro części w ogóle, tak jak już mówiłem, można dostać gdzieś tam poza, tak? Czyli przykładowe łożyska kół, uszczelniacze, olej, filtry, płytki zaworowe do zaworów, na przykład są KTM-owskie. Tutaj bardzo dużo rzeczy gdzieś tam pasuje. Napęd jest KTM-owski. O tyle, jeżeli chodzi o takie stricte części chińskie, to na przykład wspomniana wcześniej linka gazu, zamówiłem ją w środę rano, w czwartek po południu wyciągnąłem z paczkomatu. Jest to tu u nas w Polsce na miejscu. Gdy robiłem lampę, przypomniało mi się, że w silniku miałem uszkodzony dekiel od alternatora. O, ten dekielek od spodu dostał kamieniem, był klejony epoksydem. Gdy w czwartek rozmawiałem z panem, że w poniedziałek bym przyjechał na serwis, to przypomniałem mu właśnie o tym, że chciałbym od razu dostać ten dekiel. W poniedziałek dostałem ten dekiel. Ostatnio robiłem lagi jednemu człowiekowi, który przydzwonił, rozwalił przód. To półki dostał od ręki. Nie chcę skłamać, 300 coś złotych, niecałe 400 złotych kosztowała go górna półka, dolna półka podobnie, sztyca tak samo. Ja za dekiel dałem bodajże 300 złotych, za linkę gazu dałem, nie chcę skłamać, 160 złotych. Części są dostępne na miejscu, są śmiesznie tanie. Więc coś, czego się na pewno wiele osób obawiało, to znaczy co będzie z częściami, tak, ile trzeba będzie czekać, aż przypłynie z Shenzhen statek. Nie, magazyn części zdaje się, że jest w tej chwili w Polsce, więc nie ma problemów z tym, żeby te części móc w miarę szybko, w miarę fajnie dostać. Co więcej, pojawia się coraz więcej akcesoriów do tego motocykla. Przykładowo płyta pod silnikiem karbonowa. Jeżeli chodzi na przykład o inne bajery, amortyzator skrętu już porządny, normalny, też jest zamocowany na naszym polskim uchwycie. Gdzieś tam parę innych rzeczy też mam porobionych już i to się dzieje, tak? Pojawiają się w Polsce i gmole, i bagażniki, i cała resztę sprzętu. Więc ten motocykl zaczyna być fajny, plastyczny do tego, żeby każdy go sobie przystosował pod siebie i żeby każdy mógł się nim na swój sposób cieszyć, żeby nie było tutaj, powiedzmy, jakichś tam problemów, że nie wiem, kupiłem coś i zostałem na lodzie, bo ani serwisu, ani nic. Nie, wszystko generalnie jest, wszystko generalnie się zgadza. Jedna jeszcze tylko z rzeczy, o której chciałbym powiedzieć, bo to może być w pewnym sensie przydatne, a mianowicie moje przeróbki, zwłaszcza chciałbym powiedzieć pod gabaryt, bo każdy, kto przysiadał się do tego motocykla, zauważył, że jest to motocykl malutki. Ja jak wsiadłem na niego pierwszy raz, no to tak się trochę dziwnie czułem. Ja mam 1,82 m wzrostu i ten motocykl wydawał się być naprawdę przedziwny. Jedna z pierwszych rzeczy, które przerobiłem,
to kanapa. Kanapa jest podniesiona 5 cm do góry. Inaczej bym sobie tego nie wyobrażał, żeby siedzieć na tym motocyklu. Inaczej po prostu byłoby za nisko, tak? Z fajnych rzeczy jest to, że ona jest w kolorze Feldgrau. Także no to taki miły akcencik. Kolejna z rzeczy, które musiałem zrobić dla siebie, to przesunięcie kierownicy do przodu. Wiem, że to wygląda fatalnie, ale nie widzę innej możliwości, żeby na tym motocyklu jeździć. W momencie, gdy kierownica była fabrycznie podniesiona, to było fatalnie. To się nie dało po prostu z tego korzystać, to musiało się tak skończyć. Mało tego, podnóżki, które są cofnięte o około 2 cm do tyłu, to są jeszcze, żeby było zabawniej, pivoty. To są w ogóle podnóżki wzięte od KTM-a. KTM co prawda ma troszeczkę tutaj szersze mocowanie, więc trzeba było spiłować te piwociki, ale są cofnięte do tyłu, robią fajną robotę. Wydaje mi się, że warto. Podsumowując całościowo ten motocykl, powiedziałbym tak. Można było się rzeczywiście rok temu bać, kupując ten motocykl. Czy na pewno będzie ok, czy jakościowo pociągnie, czy serwisowo nie będzie problemów, czy części nie znikną bardzo szybko z rynku. W tej chwili po roku czasu mogę powiedzieć, że wszystko jest in plus. Dostęp do części tylko się zwiększył. Informacja o tym, skąd brać części, jest tylko i wyłącznie więcej. Motocykl wcale się nie psuje tak, jakby się myślało o tym na początku. Owszem, nie jest idealny, ale powiedzcie mi, który sprzęt jeżdżony w terenie, wywijany, świrowany, będzie w idealnym stanie. To, że ma jakieś tam swoje onse, na dobrą sprawę o wszystkich motocyklach, które posiadałem wcześniej, mógłbym też różne onse wymawiać, natomiast daleki będę, żeby mówić, że są złe. Wydaje mi się to bardzo fajna, przemyślana, dojrzała konstrukcja, która wydaje mi się rzeczywiście ma szansę na to, żeby jakoś tam zagościć. Marka ma szansę według mnie na to, żeby wejść gdzieś tam do kanonu klasyków. Ostatecznie w latach 70. też się wszyscy śmiali z Kawasaki, Hondy, Suzuki i tak dalej, a dzisiaj uważamy te motocykle za naprawdę udane, naprawdę konkretne. Więc ten motocykl, nie mówię, że będzie, ale ma szansę stać się jednym z takich klasyków motoryzacji. Ma szansę, bo jest rzeczywiście dobrze wykonany, dobrze zrobiony i użytkowanie tego motocykla w naszych polskich warunkach wcale nie oznacza dramatu, wcale nie oznacza żadnych rozterek. Da się tak naprawdę ten motocykl używać i cieszyć się z jazdy, a jeżeli coś się stanie, da się tu naprawdę szybko wiele spraw połatać. I chyba tylko tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.